Oke, jangan lupa untuk di subscribe ya. Jarang-jarang bikin konten soalnya. Ceweknya lagi tidur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke, di kesempatan malam hari ini saya lagi mencari burung pada malam hari. Mencari burung tidur. Lama gak pernah nonton guys. Biasa ya di semak-semak seperti ini di rumpunan bambu. Agak horor sih guys. Ya biasa suasananya seperti ini ya. Mencari keberuntungan pada malam hari untuk seekor burung, namanya hobi, wis ora ngurusi. Kita jalan lagi, belum menemukan guys. Ya kalau musim hujan sih banyak. Jadi musim mau musim panas agak susah. Lumayan susah juga sih. Burung-burung kecil atau enggak, burung-burung semak ya, seperti burung pelando, kadang burung perenjak kayak gitu kan. Cuman kali ini agak susah nih guys, belum menemukan. Ya seperti kayak uji nyali.
biasanya sih burung pelanduk semak itu sukanya tidur di atas daun talas seperti ini ya. Itu sewaktu musim hujan, dan kali ini nggak ada ini guys. Kemarin dapat satu sih di atasnya seperti ini guys. Kemarin di sebelah sini menemukan sarang burung. Ini sarang burung pipit. Nah ini guys, nggak kelihatan.